kyrmen le, wow dai, tæ nang. Tang i u jia, em mo tæ jingtip na council, em mo tæ jingtip na ki member, wa yow suro, yow chyrmit, yow sting, lada em 10 kilo, da ar kilo kit, da ar kilo dai kilo. Lada em mo ma 40 kilo, da cha ar 4 kilo. Kan ka, lada em ki ma 1 kilo, chi thon thon na 2 kilo ki nong. Lada em ma 1 kilo, chi kilo na cha 2 kilo ki nong. Lada toh, i um sñiaw ki isi. Ya kini ki por, ton sñiaw mo, i um sñiaw mo. Ya pyrkhat i. Kamu le, kamu pan dori ki nong le. La ki cha 2 na kilo. Ka isi ku thymme, kyrmen no, ku pyrkhat ki ta, kiwa rep. Khut no i kini ki nong khai se. Kamnu wan do, kamnu siat nong, kamnu pyntoh, i nong khai, wa ki nong rep, i ju por. Tæ hawa phai cha ka liang ka Forest Department. Bun ki chnong ki thaw, kiwa hap wa constituency yong nga. Toh ki nongkhih na, ki nongkhih de. Hawa ong i khang ka de, khang ka na, khang i por sngi eh, aru por ne la. Msiam jingtoi, hawa khang i de, khang i na, e por sngi na. Ka e por sngi ya, de lai ni ko, de lai ni kari. Wa kuli, wa ni da, krong, ni da, ngiah oi poisa, dooh i daw, wa kit yow na, nanong dong, hanang sok. Lada toh, i u psiah poisa, cha council. Ya. Nang lada toh, i u psiah poisa, cha plus na, siang, ham. Lada toh, i u ram. Lada toh, i u psiah poisa cha council. Ym phær, kani jingtoi pat ba wa ku bi, ka jingpia. Tæ lada toh, i u psiah poisa, chi plus na, sñiaw ha, pyrkhat. Yi ki tu yow le, yi ki tu thang naw, yi ki tu le, ki den, yi ki psiah kon, lem ba ki. Hawa chem no ki na le, chem no ki sir le, ong ki wi ong ki naw na. Ma, yi ka, wa ni daw sat ki ba ka. Ni daw wa chem ka ni, wa sat ki ba ni, wa chin ber smak sir. Na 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 sor ni, ka poi bai, ye, ka ma ara da ka, wi ki ko. Wa puli. Wa ni daw, wa su da ara kita, plan ka isla. Plan de receipt. Wa e, ang ka receipt ba. Chairman lembar yong phi. Kyrmen lembar isi, sñiaw ma phi. Pynkyllut, lada toh mudang krong. Pynkyllut. Chibun, chibun pat ba. Nem ta ki phi din ki nga. Tæ hawa phai ya yang krong. Ki khat ar tiar. Ki ynru tiar. Khat ynru tiar. Hawa ki phi din. Pula ki phi. Sñiaw to yo, slem ki phi, nyo la phi. Katai pisa ka su, chinu sia, hawa khlem ki phi. Master Chairman, lembar isi thymme, kyrmen ma. Wa kinu kinu skeri. To em, ka jingkhein, council. Are wa kham 100 tyngka le, to ko ka council. Lada kham 100 tyngka le, to ko ka council. Are wa kham, poi ka 100 semen e, sñiaw ham kham. Khnang wa, kata ka suk ka san, khnang wa, kata ka khih ka khan, kam ka Ri-loom Jaiñtia, da pynjai phi, hawa kam kini ko ya jam. Tæ hawa hai no, ha ka liang factory cement, heipor ki poi ki chini. Pan ki NOC, kmen ka District Council. Yow ki yow ka jingmyntoi chibun man rah ki. Kawa jai pa jai, jai pa jai, ne Jaiñtia, shin bar plate. Shin bar plate. Ki yong kari ki bauxite chirup surok. ML3. Ki yong kari ki bauxite chirup chini. ML4, ML5, ML10. Katwa, ki ML, ki AS. Kam ter ter ter, lai ki man sngi, biang ka deal yong ki hapoh company. Lada phai Star Cement, tæ 100 tylli krop tu, thied Star Cement. Ta wi number plate, tæ ka ML 11. Tæ tæ ko ma to. I Jaintia, so katu ka i por ni, ne i chi number plate da ji, ka ki ka morok da. Le em da ni. Kan kan tæ, kyrpad, ya ki nu em bro. Nga, ham ela, u mih ko tu ji, number plate. Sñiaw, pyrkhat deiwa janai, pyrkhat deiwa imja, i khon ri Jaintia ni ai, yow i mai ki ji, el ong, yow i ma pe je. Tæ hawa phai kylleiñ kylleiñ. Tang ong ki member yow chimat. Ka District Council yong i. Man ko, ko em ko ICU. Ni yaw man ko, ko em ko ICU. Wa ta wa. Hawa phai, chi ki khon, ko yow man. Ong ni bei ki pa. Ing beit, ong ti nga wei. Yu ja kon song sut ka man ka tæ. Ong state. Tæ ni song sut ing beit ki ai, ing ki bei. Nga sai ni bei. Ren ing ni ya, ren ing ni dok. Ka dang tæ. Kyrpad ki si thymmai, hama sawa, na ka bei. Yen ki jat ka jam ka ka wei bai. Pyrchang pi, pyrchang ko la. Ka bei ka nui ni ko wei. Hawa biang, hawa bong ki khon na. Hajar jar ka sosi, jar jar ki thaw ki thaw ki, bun mu, bun mu population. Aw kamu sai, na ka bei ka. Toh ni pyrchang ki toh la. Toh ni pyrchang toh luti. I ki dang ini, la man keli. Lada phai cha liang border issue. Jooh yoh la ko wi ka sngi. Wa hiar ki sim member. Chapoh border, la phai cha sngi. Chinu biang member hati por, mar por ka jangkut. Wa sai state da uya. Katkam article ko 244, clause 2. Hapoh Sixth Schedule. Wa ka District Council em dei ko bor. Em dei ko bor. Wa, ne wa pait, ne wa suli, ki border issue. Hynrei, heipor wa jia ka pud, heipor wa ka jia, ka District Council nang jia mynta. Njuk yoh ya ki member, khlem la yada, nengta, tai ka jia. Tæ hynrei por le, hawa pass ya ki trading license. Khaman la ki yaw, khaman la ki thaw. Njuk yoh mo, wa ka District Council, member ka District Council, wa ya ka fight, ya ra suli ki, nengta, itu, kiwa non tribal. Kiwa pan trading license. Njuk yoh wa check please ni, wa ni da check, check, check. Ka dang tæ, sñiawbha. Lada toh la mungkin la. La check pa pa. La ki da mo la. Doni detail. Ni mo ja. Pa la DC. Ko thymmai. Ko sñiawbha chim kia. Ye jing e. Yang pa pa. With this few words, I'll be saying, thank you.